Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan kita di K.Inca Channel. Kali ini kita akan belajar lagi bahasa Madura. Untuk kali ini ada 60 kosakata baru dan kalimat dalam bahasa enjâ'-iyâ atau kasar. Semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa untuk subscribe, like, dan share. Jika ada saran dan masukan, silakan isi kolom komentar. Terima kasih. Mator sapora sè rajâèpon dâ' sadhâjâèpon para ghuru sareng kanca, sala lopot pangocabhân sareng tolèsan. Bekerja, alako, alako. Kamu bekerja di mana? Bâ'na alako è dimma? Bâ'na alako è dimma? Angker, berrit, berrit. Tempat itu angker. Kennengngan arowa berrit. Kennengngan arowa berrit. Artinya, artèna, artèna. Apa artinya ini? Apa artèna arèya? Apa artèna arèya? Titipan, tètèbhân, tètèbhân. Ini ada titipan dari ibu. Rèya bâdâ tètèbhân dâri ebhu. Rèya bâdâ tètèbhân dâri ebhu. Bersujud, asojud. Kenapa anak itu bersujud di sana? Arapa na'-kana' arowa asojud è dissa? Arapa na'-kana' arowa asojud è dissa? Kabar, kabhâr, kabhâr. Bagaimana kabarmu? Dâ' remma kabhâr bâ'na? Dâ' remma kabhâr bâ'na? Berganti, asalèn, asalèn. Cepat ganti baju. Dhuliyân asalèn kalambhi. Dhuliyân asalèn kalambhi. Bermacam-macam, acem-macem, acem-macem. Bermacam-macam bentuk dan warnanya. Acem-macem bângon bân bârnana. Acem-macem bângon bân bârnana. Doyan, dhujân, dhujân. Anakku doyan makan coklat. Tang ana' dhujân ngakan coklat. Tang ana' dhujân ngakan coklat. Menjalankan, ngalakonè, ngalakonè. Kapan mulai menjalankan puasa? Bilâ molaè ngalakonè pasa? Bilâ molaè ngalakonè pasa? Berkeliling, alènglèng, alènglèng. Kamu berkeliling ke mana saja? Bâ'na alènglèng dâ' kamma bhâi? Bâ'na alènglèng dâ' kamma bhâi? Berobat, aobhât, aobhât. Sekarang bisa berobat gratis di puskesmas. Satèya bisa aobhât gratis neng puskesmas. Satèya bisa aobhât gratis neng puskesmas. Baca, bâca, bâca. Baca dengan keras. Bâca palanyèng. Bâca palanyèng. Banyak, bânnya', bânnya'. Berapa banyaknya murid di sana? Bârâmpa bânnya'a morèd è dissa? Bârâmpa bânnya'a morèd è dissa? Sehat, bârâs, bârâs. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah bârâs. Alhamdulillah bârâs. Berani, bângal, bângal. Siapa yang berani maju ke depan? Sapa sè bângal maju ka adâ'? Sapa sè bângal maju ka adâ'? Banting, bhenteng, bhenteng. Tidak boleh dibanting. Ta' ollè èbhenteng. Ta' ollè èbhenteng. Bantu, bhânto, bhânto. Tolong bantu angkat barang ini. Tolong bhânto angka' bhârâng arèya. Tolong bhânto angka' bhârâng arèya. Sungguh-sungguh. Ongghu-ongghu. Ongghu-ongghu. Belajar yang sungguh-sungguh biar lulus. Ajhâr sè ongghu-ongghu malè lulus. Ajhâr sè ongghu-ongghu malè lulus. Baik. Beccè'. Beccè'. Kabarnya keluargaku baik semuanya. Kabhâr tang kalowarga beccè' kabbhi. Kabhâr tang kalowarga beccè' kabbhi. Menerobos. Nerabâs. Nerabâs. Jangan menerobos lampu merah. Jhâ' nerabâs lampu mèra. Jhâ' nerabâs lampu mèra. Kenyang. Kennyang. Kennyang. Aku sudah kenyang. Sèngko' la kennyang. Sèngko' la kennyang. Rendam. Remrem. Remrem. Bajunya rendam dulu. Kalambhina remrem ghâllu. Kalambhina remrem ghâllu. Menggoda. Aghudhâ. Aghudhâ. Kasihan, jangan digoda. Nèser, jhâ' ghudhâ. Nèser, jhâ' ghudhâ. Lari. Berka'. Berka'. Kenapa kamu kok lari? Arapa bâ'na ma' aberka'? Arapa bâ'na ma' aberka'? Terbentur. Tabentor. Tabentor. Kepalaku terbentur tembok. Tang cètak tabentor tembok. Tang cètak tabentor tembok. Senapan angin. Bedhil. Bedhil. Ayah berburu burung menggunakan senapan angin. Rama aburu mano' ngangghuy bedhil. Rama aburu mano' ngangghuy bedhil. Bengkok. Bilu. Bilu. Kakinya bengkok karena jatuh. Sokona bilu polana labu. Sokona bilu polana labu. Hitung. Bitong. Bitong. Siapa yang bisa menghitung jumlah semut? Sapa sè bisa ngètong jumlana bilis? Sapa sè bisa ngètong jumlana bilis? Batal. Burung. Burung. Aku batal yang berangkat ke Jakarta. Sèngko' burung sè entar ka Jakarta. Sèngko' burung sè entar ka Jakarta. Butuh. Buto. Buto. Masih utuh, tidak ada yang ngambil. Ghi' buto, tadâ' sè ngala'. Ghi' buto, tadâ' sè ngala'. Bungsu. Bungso. Bungso. Ini anakku yang bungsu. Arèya tang ana' sè bungso. Arèya tang ana' sè bungso. Rajin. Bhâjheng. Bhâjheng. Sholat yang rajin biar dapat banyak pahala. Sholat sè bhâjheng malè ollè bânnya' ghânjhârân. Sholat sè bhâjheng malè bânnya' ghânjhârân. Pelit. Cerrè'. Cerrè'. Jangan jadi orang yang pelit. Ta' ollè dhâddhi orèng sè cerrè'. Ta' ollè dhâddhi orèng sè cerrè'. Dingin. Cellep. Cellep. Dingin sekali di Bromo. Cellep ongghu neng Bromo. Cellep ongghu neng Bromo. Hambar. Ciya. Ciya. Rasanya hambar. Rassana ciya. Rassana ciya. Pegang. Tek. Tegghu', tegghu'. Pegang dulu biar tidak lepas. Tegghu' ghâllu malè ta' buru. Tegghu' ghâllu malè ta' buru. Sama. Padâ. Padâ. Harganya sama saja. Arghâna padâ bhâi. Arghâna padâ bhâi. Lekkas. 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 Semoga lekas sembuh. Mandhâr lekkas bârâs. Mandhâr lekkas bârâs. Sempit. Copè'. Copè'. Tempatnya sempit. Tempatnya sempit. Kennengnga copè'. Kennengnga copè'. Cukupan. Cokobhân. Cokobhân. Jangan terlalu besar, cukupan saja. Jhâ' jâ-rajâ, cokobhân bhâi. Jhâ' jâ-rajâ, cokobhân bhâi. Peccot. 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 Kamu beli pecut di mana? Kamu beli pecut di mana? Bâ'na mellè peccot è dimma? Bâ'na mellè peccot è dimma? Tusuk. Jhujjhu. Jhujjhu. Jangan ditusuk, nanti bocor. Jhâ' jhujjhu, dhâggi' bhucur. Jhâ' jhujjhu, dhâggi' bhucur. Tikam. Coco. Coco. Ada orang ditikam pencuri tadi malam. Bâdâ orèng ècoco malèng malemma. Bâdâ orèng ècoco malèng malemma. Berhenti. Ambu. Ambu. Tidak boleh berhenti kalau belum selesai. Ta' ollè ambu mon ghi' ta' marè. Ta' ollè ambu mon ghi' ta' marè. Sampai. Dâpa'. Sudah sampai di mana? La dâpa' è dimma? La dâpa' è dimma? Buka. Bukka'. Bukka'. Buka pintunya biar bisa lewat. Bukka' labângnga malè bisa lèbât. Bukka' labângnga malè bisa lèbât. Tama'. Dhekka. Dhekka. Makanannya dibagi-bagi, tidak boleh tamak. Kakanan ghi-bâghi, ta' ollè dhekka. Kakanan ghi-bâghi, ta' ollè dhekka. Tunggu. Dântè'. Dântè'. Tunggu di luar ya. Dântè' neng luar ya. Dântè' neng luar ya. Malas. Males. Males. Anak malas tidak naik kelas. Na'-kana' males ta' ongghâ kellas. Na'-kana' males ta' ongghâ kellas. Lampu. Dâmar. Dâmar. Tolong nyalakan lampunya. Tolong odi'in dâmarra. Tolong odi'in dâmarra. Tiba-tiba. Dhâkkala. Dhâkkala. Bajuku basah semua, tiba-tiba hujan. Tang kalambhi beccâ kabbhi, dhâkkala ojhân. Tang kalambhi beccâ kabbhi, dhâkkala ojhân. Jemur. Jemmor. Jemmor. Bajunya segera dijemur mumpung panas. Kalambhina dhuli jemmor pong-pong panas. Kalambhina dhuli jemmor pong-pong panas. Kertas. Dhâlubâng. Dhâlubâng. Siapa yang nyobek kertasku? Sapa sè nyebbhit tang dhâlubâng? Sapa sè nyebbhit tang dhâlubâng? Ringan. Dhâmmang. Dhâmmang. Berat apa ringan? Berrâ' apa dhâmmang? Berrâ' apeddhemmang. Dâdâ. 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 Dâdâku terasa sesak. Tang dâdâ gersa seksek. Tang dâdâ gersa seksek. Kadhâng-kadhâng. Dhâng-kadhâng. Dhâng-kadhâng. Kadang-kadang aku bangun kesiangan. Dhâng-kadhâng sèngko' jâgâ kasiyangan. Dhâng-kadhâng sèngko' jâgâ kasiyangan. Dulu. Lambâ'. Lambâ'. Dari dulu anak itu sudah pintar. Dâri lambâ' na'-kana' arowa la pènter. Dâri lambâ' na'-kana' arowa la pènter. Cengeng. Birnyè. Birnyè. Cengeng sekali anak itu. Birnyè ongghu na'-kana' arowa. Birnyè ongghu na'-kana' arowa. Oke, mator sakalangkong, ca'èpon sadhâjâ, jangan lupa untuk subscribe, like, dan share. Jika ada saran dan masukan, silakan isi kolom komentar. Wassalam.